Ko te kupu a Ihowa i puta ki a Hohea tama a Peeri i nga ra o nga kingi o Hura, ara o Utea o tama o Ahata o Hetekia, i nga ra hoki o Ieropoama tama a Ioaha kingi o Iharaira. I te kōrerotanga ai a Ihowa i te tuatahi, he mea kōrero nā Hohea. I mea a Ihowa ki a Hohea, Haere, tangohia tētahi wahine mōu. He mea kairou, ētahi tamariki anō he mea nā te kairou. He nui hoki te kairoutanga i kairau ai te whenua i te mea ka whakarerea nei a Ihowa. Nā haere ana ia, tikina ana e ia a Komere tamahine a Ripiraima, nā kua hapū tērā. Kua whānau tā rāua tama. Nā ka mea a Ihowa ki a ia, Huaina tona ingoa ko Ētēere, nō te mea tēnei ake he wā poto nei ka rapu utu ahau mō te toto o Ētēere i te whare o Iehu, ka whakamutua anō e ahau te kingitanga o te whare o Iharaira. I taua rā, ka whati i ahau te kopere a Iharaira ki te raorao o Ietēre. Nā, kua hapū anō ia, whānau ake he tamahine. Ā, ka mea a Ihowa ki a ia, Huaina tōna ingoa ko Roruhama, nō te mea e kore e atawhaitia e ahau te whare o Iharaira ā muri ake nei, e murua rānei e ahau tētahi wāhi ā rātou. Engari, te whare o Hura ka atawhaitia e ahau ka meinga anō e ahau a Ihowa, tō rātou Atua, i whakaora i a rātou e kore e meinga e ahau te kōpere, te hoare, te whawhai, ngā hōiho, ngā kaieke hōiho rānei hei whakaora i a rātou. Ā, ka whakamutua ia tā Roruhama kai ū, ka hāpu ia, whānau ake he tama. Nā ka mea a Ihowa huaina tōna ingoa ko Roami, ehara hoki koutou i te iwi nāku, ehara anō hoki ahau i te Atua nō koutou. Ka rite anō ia te tokomaha o ngā tama a Iharaira ki te onepū o te moana e kore nei e mehuatia, e kore e taua nā i te wāhi i kōrerotia ai ki a rātou, Ehara koutou i te iwi nāku, ko reira anō te kupu ki a rātou he tama koutou nā te Atua ora. Ko reira anō ngā tama a Hura rātou ko ngā tama a Iharaira huihui ngātahi ai, whiriwhiri ai i te upoko kotahi mō rātou ka haere mai anō rātou i te whenua nō te mea he nui rā, he rere. Mea atu koutou ki ō koutou tuakana, Ami, ki ō koutou tuahine, Ruhama, whakawākia te whaea, whakawākia ehara hoki ia i te wahine nāku. Ehara anō ahau i te tāhū nāna, nā, kia whakarerea ia ōna moepuku i tōna aroaro, ōna pūremu i waenga i ōna ū, me ōna e ka noho taha, ka meinga anō ia kia rite ki I whānau ia kia kei meinga ahau kia rite ki te koraha, kei waiho ia i whenua wai kore, ā, ka mate i te mate wai. Āe rā, e kore ana tamariki e tohungia e ahau, nō te mea he tamariki rātou nā te moepuku, kua kairau nei hoki tō rātou whaea. He mahi whakamā tā te wahine i whānau ai rātou, i mea hoki ia ka whaia Pai ai ahau te hunga i aroha ki ahau. I homai nei i te taro māku, i te wai mōku, i te huruhuru hipi māku, i te muka māku, i te hinu māku, i te mea hei inu māku. Mō reira tēnei ahau te tutaki nei i taua rā ki te tātaramoa te hanga nei i te taiepa e kore ai ia e kite i ōna rā. Ka whāia anō e I āna e aroha ai, heoi e kore e mau i a ia, ka rapua rātou e ia, otiia e kore e kitea, katahi ia ka mea ake, Ka haere ahau ka hoki ki tāku tāhu tuatahi, nui ake hoki tō reira pai ki ahau i tō nāianei. Kīhai rā hoki ia i mōhio nāku i hoatu te witi ki a ia te waina me te hinu. Nāku anō e whakanui te hiriwa mana me te koura tā rātou i mahi nei hei mea mā Paara. Mō reira, ka hoki ahau ka tango i tāku wīti i tōna wā anō, i tāku waina i tōna wā anō. Ka riro anō e ahau tāku huruhuru hipi me tāku muka i hīpokina ai ia i a ia e noho tahanga ana. Nā, ākuanei ka whakakitea e ahau tana mahi wairangi ki ngā kanohi o ana i aroha ai, e kore anō tētahi tangata e whakaora i a ia i roto i tōku ringa. Ka mutu katoa anō e ahau tōna koa, ōna rā hākari, ōna kōwhititanga mārama, ōna hāpati me ana huihui nunui katoa. Ka ururua anō e ahau ana waina me ana piki, ngā mea i kī ai ia, Ko ōku utu ēnei, he mea homai nā āku e aroha ai, ā, ka meinga ahau i ngā here. Ā, ka kainga e ngā kīrehe o te parae. Ka whiu anō ia e ahau mō ngā rā o ngā whārimi, mō ērā i tahu whakakākā rā ai ia ki a rātou, ā, whakapaipai ana i a ia ki ōna whakakai, ki ana whakapaipai haere ana ki te whai i ana i aroha ai, ā, wareware ake ki ahau e ai tā Ihowa, mō reira. Tana, ka whakawai ahau i a ia, ka kawe i a ia ki te koraha, ka kōrero whakamārie anō i a ia. Ka hoatu anō e ahau ētahi mara waina ki a ia i reira, me te raorao o Akoro hei kuaha mō te tūmanako, ā, ka whakahoki kupu ia ki reira, ka pērā me tō ngā rā o tōna tamarikitanga, me tō te rā hoki i haere mai ai ia i te whenua o Īhipa. Nā, i taua rā, E ai tā Ihowā, ka karangatia ahau e koe e Ihi, e kore hoki ahau e karangatia e koe e Paare, e ā muri ake nei. Nō te mea ka tangohia ahau ngā ingoa o ngā Pārimi i roto i tōna māngai, e kore anō rātou ō rātou ingoa e maharatia ā muri ake nei. Ka whakaritea anō e ahau i taua rā he kawenata he pai mō rātou ki ngā kīrehe o te parae, ki ngā manu o te rangi, ki ngā mea ngokengoke o te oneone. Ka whate anō e ahau te kōpere, te hoari, te whawhai i runga i te whenua. Ā, ka meinga rātou e ahau ki a au te takoto. Ka taumautea anō koe e ahau ā ake ake, inā, ka. Taumautea koe e ahau māku i runga i te tika, i te whakarite whakawai, i te aroha, i te atawhai. Ka taumautea anō koe māku i runga i te pono, ā, ka mōhio koe ki a Ihowa i taua rā ka whakarongo ahau e ai tā Ihowa, ka whakarongo ahau ki ngā rangi, ka whakarongo rātou ki te whenua, ka whakarongo anō te whenua ki te wīti, ki te waina, ki te hinu, ā, ka whakarongo ērā ki a Ietēere. Ka whakaatu anō ahau i a ia māku ki te whenua ka tohu i tēnei kīhai nei i tohungia, ka kī atu anō ki te hunga ehara nei i te iwi nāku ko koe taku iwi, ā, ka mea ērā ko koe tōku Atua. I mea anō a Ihowa ki ahau tēnā anō haere, Arohaina tētahi wahine e arohaina ana e te tangata he wahine pūremu, kia rite ki te aroha o Ihowa ki ngā tama a Iharaira, ahakoa e anga atu ana ki ngā atua kē, ā, e matenui ana ki ngā kēkē karepe maroke. Nā, hokona ana ia e ahau māku ki ngā pihi hiriwa kotahi 15 ki te homa paerai, me te hāwhe homa parai, ā, ka ki a ia kia maha ngā e noho ai koe he mea taumau māku kaua e kairau kaua anō e riro i te tangata ka pēnā anō ahau ki a koe. He meha hoki ngā rā e noho ai ngā tama Iharaira, kāhore he kīngi, kāhore he rangatira, kāhore he patunga tāpū, kāhore hoki he pou, kāhore he epora, kāhore he terapimi. Muri iho ka hoki mai ngā tama Iharaira, ka rāpū i a Ihowa i tō rātou Atua a Rāwiri anō i tō rātou kīngi ka haere mai i runga i te wehi ki a Ihowa, ki tōna pai anō i ngā rā whakamutunga. Whakarongo ki te kupu a Ihowa, e ngā tama Iharaira, he tautohe hoki tā Ihowa ki ngā tangata o te whenua, nō te mea kāhore he pono, kāhore he tohu tangata kāhore he mātauranga ki te Atua i te whenua, te oati, te kōrero teka, te kohuru, te tahae, te puremu, pakaru mai ana rātou te toto pa tonu ki te toto. Mō reira te whenua ka pouri, ko ona tangata kato ka tangi, me ngā kirehe o te parae, me ngā manu o te rangi, Ka whakakorea anō ngā ika o te moana, kaua ia te tangata i whakawa, i whakahē i te tangata tangata, i te. Tētahi tangata, e rite ana hoki tōu iwi ki te hunga e totohe ana ki te tohunga. Nā ka hinga koe i te awatea me te poropiti ka hinga ngātahi kōrua i te pō, ka whakangaromia anō hoki ahau tōu whaea. Ka ngaro taku iwi i te kore mātauranga kua paopao nā koe ki te mātauranga nā ka paopao anō ahau ki a koe hei tohunga māku. Kua wareware nā koe ki te ture a tō Atua ka wareware anō ahau ki ōu tamariki i te mea ka nui katahi ka hara au whakaputaina kētia ahau tō rātou rea hei whakamā ko te ara o taku kāinga ake e rātou ko tō rātou ngana tonu ki tō rātou Ko te tukunga iho rite iwi rite tohunga, ā, ka whiua rātou e ahau rātou, arā, ka utua ā rātou mahi. Ka kai hoki rātou, ā, e kore e makona, ka moepuku, ā, e kore e tokomaha, mō tā rātou whakarere i ngā mahara ki a Ihowā, riro pū te hinengaro i te moepuku, i te waina, i te waina hou. E ui tikanga ana taku iwi ki ā rātou rā. Ko tō rātou tokotoko anō hoki i whakaatu tikanga ki a rātou, kua pōhēhē hoki rātou i te wairua o te moepuku, kua maunu atu i raro i tō rātou Atua ki te puremu. E patu ana rātou i ngā pātūnga tāpu i runga i ngā tihi o ngā maunga e tahu whakakākara ana i runga i ngā pukepuke i raro i ngā oki para i ngā terepini he pai hoki nō te taumarumarunga i Nō reira, ka moepuku ā koutou tamahine, ka puremu ā koutou wāhine. E kore ahau e whiu i ā koutou tamahine ina moepuku, i ā koutou wāhine ina puremu. Ko ngā tāne nei hoki he mea wehe atu ki ngā wāhine moepuku, ko rātou tahi ko ngā wāhine kairauka i te mea pātunga tāpu. Nō reira, ka hingi te iwi kāhore nei ō rātou mātauranga. Ahakoa koe Iharaira, kairau noa, Kaua a Hura e hē, a kaua hoki koutou e haere mai ki Kirikāra, kaua hoki e haere ki runga ki Peteawene, a kaua e oati kai te ora a Ihowa. Kua whakangutu, ngutu hoki a Iharaira. Tona rite kei te kuao kou e whakatoitoi ana, akuanei ratou whakangaia ai e Ihowa peratia ai me te reme i te wahi whanui. Kua honoa e Eparaima ki ngā whakapākōkō, tukua atu ki tana. Ko te mea inumia ana e rātou kua kawa e moepuku tonu tā rātou, ā, he whakamā tā ō rātou rangatira e matenui ana. Kua oti ia te kōpaki e te hou ki roto ki ōna parirou, ka whakamā hoki rātou ki ā rātou pātunga tāpu. Whakarongo ki tēnei i ngā tohunga mahara mai e te whare o Iharaira, kia whai taringa mai hoki e te whare o te kīngi mō koutou hoki te whakawā. Nō te mea kua waiho koutou e rore ki Mihipā, he kupenga horohoro ki runga ki Tāporo, a hohonu ana te hounga o te pātū a te hunga tūtū. Ko ahau ia te kairiri i te hē o rātou katoa. E mōhio ana ahau ki a Eparaima, kāhore a Iharaira i ngaro i ahau, kei te moe puku nei hoki koe ināianei, Eparaima, kua poke a Iharaira. E kore hoki rātou e tukua e ā rātou mahi kia hoki ki tō rātou Atua. Kei roto hoki i a rātou te wairua moepuku, kāhore ō rātou mōhio ki a Ihowa. E whakaaturia ana tā Iharaira e tōna whakapehapeha ki tōna aroaro anō, nā ka hinga a Iharaira rāua ko Eparaima i runga i tō rāua hē, me Hura, ka hinga ngātahi rātou. Ka haere rātou me ā rātou hipi, me ā rātou kau ki te rāpu i a Ihowa, heoi e kore e kitea kua mawehe atu ia i roto i a rātou. Kua tinihanga rātou ki a Ihowa, he tamariki tangata kē hoki ā rātou tamariki. Ākuanei ka pau rātou me ā rātou wāhi i te marama kohiti, whakatangihia te koronere ki a Kipea.